Salam, selamat hari Minggu ma dihita ganupan. Damang dainang na inawolongan di bagasan Kristus Yesus. Rap mahita mamuji pasangapu tuatha marite edde puji-pujiata. Asa dame na sumurung na siya Tuhanima na toktong mian di roata ganup. Asa taruli hita di akalas ni roha basa-basa na siya Tuhani. Atong tabuak matiki sa tokin. Asa tapahibul marohata lau masuk kita tu par mingguota. Tabuak ma tiki marha hohomam mahita. Amin. Tabuka ma par bingota, tapuji Tuhata, marhite edde puji-pujiata sian buku edde, nomor sia ayat sada ro di ayat dulu, pupuji holong ni rohamu. Puji holong ni rohamu, oh Tuhan Yesus Raja Di bagasan goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, namano palangit dohot tano on, amen, ay tigordo akadalan ni Jehovah, jala halak partigor mardalani disi, alayang go halak parjahat, tarsulat di do disi, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Ale Tuhan debata para siroha jalan nabonar. Mauliate hudok kami, ala di pabicar ho tuhami barita nauli, nama nodangi rohanami. Ai alani i ubahin hutadahami ho, dohot lomo ni roham. Dipangido rohanami, naing mangulahon lomo ni roham, hami saliling di nguluon. Jalan naing martua hami bahenommu. Sai parbadiai marohan nami marhite-hite todim. Jala pargogoi mahami mangorom hisap-hisap. Dot manggotapon. Portibion. Sai palasma rohan nami mangului ho ala ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Tabigi ma edi puji-pujian sian kur ina para Kamis.
Maredehita sian buku ede nomor 214 ayat sada tabatulu sonang di lambung Yesus. Sonang di lambung Yesus, sonang narot lusing, unang beho mabiar, lau mandapotoni. Tokong ijohong Jesus, sai Roma hoduang, adikon haholomon, jala haposiang, sonang di lambung Jesus, sonang narot lusing, unang beho mabiar, lau mandapotoni. Jesus haholong aku, Jesus maposaki, saleleng alangolu, dohot bitikiki, dan deuhabiari, akapangagoi, ay iramoti Jesus, inokapnai, Jesus haholong aku, Jesus maposaki, saleleng alangolu, dohot bitikiki. Hatan itu hata, songon epistel dihita, di mingguta sadarion imba minggu pasapuluhon dung Trinitatis, natar surat di buku ni pesalmen biddu ono puluh dua, memuka mesian ayat sada saaro di ayat 5, songon nasomal tajahama mar soring-soring. Songon oma didok, ende sian si Daud, olani bana do partano batu aku, dohot hatu aku, haporusaku, dang pola sadia humordit ahu. Sai matuptupi nasida nang mangojaton ibana, sian hati bulon nai, mangapian digabus, mamasu-masu ia pamangana, ape maburai do ianggo rohana sida di bagasan, ima sahakna, martua ma halak nama nangihon hata ni debata, nau piopsa jala nama ulahosa. Amin. Tapi kema ede puji-pujian, sian punguan ina Naomi.
Tapuji Tuhata, Marede Mahita, Sian Wede nomor 250 ayat 2, Saro di ayat 3, Ale debataki. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Tamado hita mangarimang-rimangi akka parulauta doho pambahinata di parungulun ta siganupari naso di alomon rohani akka dongata jolma tarlumobi di rohani Tuhata. Atong sian unduk do serep ni rohata beta mahita rotu adopan ni debata lau manopoti sudi dosata martangi yang mahita di bagasan rohata ganup. Ale Tuhan debata pargugu na sohadudusan cala ama para siroha dang lomoroham mida hamatean ni pardosa mula manian parjahati tumadiko dalanna asa mangulu ibana ido di pangido roham alani i ubahin hupangido kami say sudati matoru-torum asa unang mangunay be tuhami sa sesa sudi dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asini roham. Say pargugoy mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen, baga-bagani di bata taringot Tuhan sesani dosata. Adongdo dihita situan ni malim nasongoni. Nahudul di siamun ni habangsa ni atong ngamon di Banua Gijang.
Dibaheni tarbahen ibana do pangeluar ro di ujungna. Akan asado ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong. Asa ditangyakon nasida. Hasangapon ma di debata na digicang. Amin. Abegema ede puji-pujian na dibuaton paduan suara narwastu.
Marede mahita, sian bukuede nomor 120 met sada taba opat, o hamuna ale dongan. O hamuna ale dongan, ingkas masih jalanan, kau maringo Tuhani, namandok tu siseana, ondo patik di hamuna, masih Hatan itu hata, songon dalan yang ngulu naik baru dihita di mingguan, imana tersurat di buku panirurang si Matius, biddu 22, ayat 37, sa-ro di ayat 40, songonoma didok. Jadi didok Yesus ma, si holongamu do Tuhan debatam, sian nasa ate-atem, sian nasa hosam, dot sian nasa roham. Ido patik raja jala parjolo. Alai dos do argani napa dua honon. Si holongamu do dongami doson dirim. Patik na dua ondo makakam nasa patik dot hatani panurirang. Ima sahakna atong rak mangidogogo mahita sian tuhata debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naubar tuhatami. Amin. Tapuji tuhata, marede mahita, sian bukuede nomor 100 sia ayat sada tabatolu, sai songgopi hamion. Songgopi hamion, ale to
hati dakon maha porsiaw tay, songon na hinati dakon ni dongata saha porsiaw di portibion, rap madok mahita. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso atu dosan, namano palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, iman tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di perbadia, andorang suhabubuhan. Ido tuhata, nama naon na bernit, di pangumuman ni Silatus, na pati tarpajal do ibana di hau pinarsilang. Jalatuat tu banuatoru dung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatudusani. Di sima ibana pay mamula sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di tondi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu do sugut daging ni halak nong mate, dohot dia nguluan nasora suda. Amin. Tabigima tikting namasa di huriata. Salom madihita saluhudna. Huria nahina holongan di bagasan Kristus Yesus, tabegema tikting namasa di huriata di bagasan samingguon. Naparjolo, penggalangan dana pengadaan Videotron. Songon naung ditiktikon di kebaktian Minggu Nasalpu, sadarion Minggu sia Agustus 2026, di Patupado Muse penggalangan dana Videotron tahap paupaton. Sian penggalangan dana tahap parjolo sahatu tahap patuluhon, nunga tarpapungu dana godangna sia 55 juta 757.240 sada rupiah. Dana na dihapor-luhon laho manuhor 2 unit Videotron, godangna 126 juta. Anggiat ma sude par minggu di minggu sadarion, boi parsidohot direncana pengadaan Videotronon, marhite amplop na dibagihon nakin andorang tamulai kebaktiatta. Amplopon dang dipasahat di tiki papunguhon pelean, alai dipasahat do dung sidung kebaktian, marhite na pamasukon tu kantong pelean naung di parade di telu pintu masuk ni gereja, ima di pintu utama, di pintu hambirang ni kanopi, dohot di pintu siamun ni kanopi. Asing ni amplop boido mendukung marhite kris na tertera di amplop, manang marhite transfer tu rekening ni huriata. Nomor rekening di surat tondo di amplopi. Napa duahon, PA bulanan sikola minggu. Sadarion minggu sia Agustus 2026, di Patupado PA bulanan manang penelaan Alkitab dana sikola minggu di Jabuni si Ezalia dohot Naira Pasaribu, nama ringanan di Jalan Gereja HKBP nomor 10 Walu, Desa Beringin, Kecamatan Medan Selayang, masuk pukul 10.05 WIB. Di Sosohondo tu akan natoras ni sikola minggu asa mangarahon aka iana kota sikola minggu, laho mandohoti PA Sigano bulanon. Napatoluhon ibadah BKS Paropuan Wilayah 2 Medan 2 Deli Serdang. Pengurus BKS Paropuan Wilayah 2 Medan 2 Deli Serdang manggokon aka Paropuan GKPI Sian Resort Padang Bulan Sada asa mandohoti kebaktian wilayah 2 sahali 2 bulan nenaing di Patupa di hari Senin 10 Agustus 2026 pukul 10.05 WIB maringanan di GKPI Jemaat Khusus Menteng Indah, Jalan Menteng Pitu, Gang Simalungun nomor 10 Medan.
Nunga Satolop Seksi Paropuan Jemaat Padang Bulan Sri Gunting Dohot Sari Rejo Laho Mandahoti Kebaktian Wilayah 2 On. Napau Paton Kebaktian Lansia di hari Selasa tanggal 10 Agustus 2026 maringanan di Garejata Patupaun Nihuriata Mamuse Kebaktian Lansia bekerja sama Dohot Ketua Seksi Lansia masuk pukul 10 WIB Manogot. Di Sosohon Tusude Ruas Nihuriana Lansia Asaro Mandohoti Kebaktiani. Namangihut perayaan ulang tahun kemerdekaan negara Republik Indonesia na pawalu puluh sadahon. Songon tanda hamolioteon di selehon-lehon ni debata kemerdekaan tu bangsota Indonesia patupahon ni Garejata GKP Padang Bulando perayaan ulang tahun ni negara Republik Indonesia na pawalu puluh sadahon dohot tema kebebasan bersaksi dan melayani. Ima di hari Sabtu 15 Agustus, dohot di hari Senin 17 Agustus 2026 mulai pukul 10.30 WIB maringanan di gereja di kanopi dohot di lapangan parkir GKPI Padang Bulan. Di kegiatan perayaan ini adongdo ibadah syukur, ragam ni perlombaan tu akadak danak sekolah minggu, tunas muda, akanatoras, parade budaya Nusantara, panggung bakat, pemeriksaan mata gratis Siansmek, pelayanan paket rantai kasih, dohot pembagian hadiah. Pinangido tu sude ruas nihuria di sektor sada sahatu sektor 10 tolu, asaro jala parsidohot di ulaun lasni rohaon. Informasi selanjutnya dohot pendaftaran peserta, Boima berkoordinasi dohot panitia HUT, guru sekolah minggu, koordinator tunas muda, dohot situa di sektor Nabe, selambat-lambatna di hari Kamis tanggal 10 tolu Agustus 2026. Rapma hita amang inang mamestahon perayaan ulang tahun ni negarata napawalu puluh sadaon di bagasan hasadani roha dohot pakobasion na marsi haholongan. Namangihud perekrutan dohot pembinaan calon penatua. Di ujung ni bulan Agustus 2026 dipuka mamuse pembelajaran manang pembinaan tu calon penatua ni GKP Padang Bulan tahun ajaran 2026-2027. Akar ruas na terdaftar di sude sektor sada satu sektor 10 tolu, boido mamilit dohot mengusulhon ruas nihuria sian sektor nabe, ama manang ina na merasa terpanggil manang tarjou, laho melayani gabe penatua nihuria, jala di Pabuahon tupan di Taresot dohot PHJ GKP Padang Bulan, mulai sian sadarion sahat tu tanggal 20 Agustus 2026. Namangihud muse pangajarion kelas katekisasi. Di Bonani bulan September 2026 dipuka mamuse pangajarion katekisasi tu parsiajar katekisasi namangarade laho manjalo penah bisan sidi di tahun 2027. Ruas nihurian yang sektor sada satu sektor 10 tolu nanai mendaftarhon yanakonna tu pangajarion kelas katekisasion boima mendaftar marhite sintua sektorna manang tu kantor administrasi ni Garejata jala memboan formulir pendaftaran surat pengantar sian sintua sektor fotokopi kartu keluarga dohot fotokopi surat sidi. Tu barita huria namangihut songon persembahan bunga altar, sektor namar tugas tu ulaun ibadah minggu, barita perhepengon, dohot barita penggalangan dana videotron, boima jahawota diharotas kebaktian minggu sadarion. Songonima tikting di huriata di mingguon. Mau lihat tema. Dinalau manomu-nomu hatani tu hata, jumolo hitamarede, sian bukuede, nomor 457 ayat 2 taba 4, dina humolso rohaki. Dinahu ingot hatani
kabigima kur punguan ama. Baru kilon
Dame ni debata na sumurong siyan saluhut na roha. Imana mangaramo ti ate-ate dohot pikiram muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Na inaulongan di bagasan gor ni Tuhata Jesus Kristus. Jamita di minggutta sa darion pasapuluhon dung Trinitatis. Tersurat di Matius 14 ayat 22 sahat rodi 33. Songonomma didok takasma tapay hutihut. Dungi di jasdas Jesus ma kasisiana marparau pajuluhon tubaribaan asa dipamuli jolo natoropi. Jadi duksaut dipamuli nakok masa sada Yesus tudolok martangiang asadung botari hola sahalak nama disi alayang ko parawi nunga tarholang sian pasiri jala disosak galubangido nasida ay alodo alugui tu nasida. Jadi martahi tahuak manuk Roma Yesus madapoton nasida disisik ni tawi. Jadi dung diida sisiani bana mardala disisik ni tawi marlangam ma nasida diriputodi pola mangangguhibe nasida sian biar ni roha nasida. Alay pitor dipakulingi Yesus manasida nin nama. Pos marohamuna. Ahudo unak kamu mabiar. Dunginin na si Petrus mamangalusibana. Ali Tuhan anggohodo hape. Doko nau roman dopotoko mardalan siya naiki. Gabi didok ma Roma atong. Jadi mijur masih Petrus siap parawi mardalan siya naik madapot to Jesus. Alay mamiri ngalugu nagugui, mabiar maibana. Jadi naing lonong ma, gabi dijauhon, Tuhan palua au. Jadi pitor disurduk ko Jesus ma tanganna manakup ibana. Jala didok ma tu ibana. Ho siotik hapor seaon. Ahama polagang guroham. Laos bongot manasida tu parawi jadi soma alugui. Jadi disobahalak na di parawi ma ibana. Akanin nama tutudo ho anak ni debata. Ido sahakna. Na inaulongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Shalom. Horasma. Selamat bertemu kembali. Alabui hita pajupang di minggu pasapuluhod Trinitatision. Jala sangat menarik do ujahan ni mingguon papos sorohani saluhut talak Kristen na saiganggu di pardalan ninguluna di Portibion, ditiki ro Jesus madapoto nakasisiana sedang lau marparau manari-pari tau Galilea lau tubit Saida. Tenanglah, jangan takut. Bahasa Batak napos marohamu unang mabiar sadaujahan di haibaruon di minggu sadario tuhita pos marohamuna unang mabiar nabagakan guarni si pos mate alay
Sipata do say maralo turoha do pikiran molo didok istilah identitas ni halak Batak. Si pos magwarra laydak kaya marpos ni roha. Songon sisian ni Jesus itu sa diri memang. Sebelum peristiwa na merdala Jesus di atas niaik, di peristiwa ni konteks tahun, jumulo do Jesus mangaliomangan 5,000 halak. Di suraton di Matius 10 paton. Ala torok mangihuton ibana, jala didok Jesus tuak kasisian na. Leomangan, alay dok ko na kasisian na nga pagudak ko na mangihuton nga sa tuborngin, dok ko mamulak. Ro Jesus madok, audo na puna portibion, mga leok kaluaw, tuhamo, mananga hapetar patupaw, do ayaw, do anak ngidi bata. Asa porseha hamu, papungu hamu masudi na sida, jala leomangan, ni na Jesus, tu sisian na. Bawado ba yun mga leomangan, nahutiyo pami, holalima na maroti dua ke. Taksain ni. Bapaula ma. Memang molo identitas ni halak Batak sira songo sisian na doti. Dangolo martanggung jawab rupani daktolapi. Sena. Daktolapi tama beng. Bama beno tutumangan 5,000 halak. Dang dohot dopi dihitungin na buru-buru dohot danak. Wala na mama do, memang marutung doh kamama namangan itu. Dung disuruh Yesus lawan na toropi sudi dung butong, isuruh masih seana borhat perjulu. Masuk mahamu, naik ke borhat do ita tu sudi inganan, naik pabuaho ni seau di portibion anak ngide batasi padua zolma. Naik borhat ma. Ditiki mana sida ganggu, aroma galubang. Nang gumalutsang akalaut. Tungropi hawa-hawai, lau menggoncang perahui, mabiar manasida di dok di jami tahun naking, mabiar nasida. Jalan nau biar rohana sida hidup ya, dok sedain na merdala di atas saiki. Sehiratod di mulai dok di bahasa Batak, kalian mulai bahasa Batak asli, begudo, hantu mulai bahasa Indonesia. Seperti todi, pamering ni nasida, asing. Matanay do nasing mamering ang gunamerdela ni Jesus do. Ido banday do Jesus, pati ko samu matamu mamerengaw, audoin na Jesus. Alanido banday do, ko pos marohamu, unang ganggu, unang mabiar, audoi, na mga leomangan 5,000 halak, baru dope. Jala au merdela di atas ngekon. Ay huasok kudo sudi. Unang ganggu hamu, unang babir hamu, pos rohamu. Baik teroma mu si halak Batako si Petrus na si pacako-cakohon memang tuktu dia ho Tuhan inna si Petrus ato. Mate pe ho doh daw mate inna. Oh tabering maso inna Jesus say boto di bagasar rohana bukan. Ayo dodongan ni si Jesus ba. Dungi takuk Jesus nang iparsilakon. Dakya hutad din na musero. Asay palua dirina. Jena jojota jolma palua ho dirina untuk tidak bertanggung jawab menahan penderitaan dan cercaan. Sena yang ipalua dirina buti. Tarsongonido ranak ingat si patalilu haporsiamu inang. Para di Kamis do tayo nakin na mga dehoni. Si pata lilu haporsiaw muna. Nakpero merminggu ba, lilu haporsiaw niya de. So si Petrus ito tong, lilu haporsiaw. Ay do iba na mis, hodi Tuhan. Molohoy Tuhan jowaw. Asadoho tau merdalas songoko. Dakparduli si Petrus tuak kasisian na nasi ngato. Sehira na sumabiyari mana, dialogo. Doho galubangi.
Apa yang terganggu nasida di perjalanan ini? Jaladang boy nasida mengadopi. Ay di bering nasida songobego, tumatangis nasida, menjerit. Kami tidak akan dapat lagi menerima keselamatan. Ini ancaman kematian. Demo lo halak batak madok. Anggo hami habis nama. Buat eno. Tersoniro ra kaina gudang ate. Unggodang go penderitamu inang. Unggodang go hamu marsate. Ang go amata hon nasonang go. Hami do na menderita sa inakaina te. Ya. Badakinata memang ang guama mulo sakses anak konna ini papanya ina do to. Bawa ino ni. Memang songonido karakter niyama. Molodak sakses anak ngay alani ho di ba ipamanjaho anak mi. Inna tu inatakan. Yeromay na itong bagyaki na maranak konon. Non, digotilin na suwibiyon na sihira namin isal maranak. Gudang guy na nasongoni, holan namin dirita. Ang gudang ko pendirita mo, inak siya pendiritaan ni nasi. Inuman na siya itong ang guwaw da. Jadi molo sotong marsak kamu inang lau marminggu da. Daulo do pagi-pagi hari minggu na Inna, bagiaki. Bagian na namaranak konon, bagian na mangulun, dakya marlas ni roha. Say mabiyar mamirik tantangan do pergumulan. Alena yang madapot to Jesus dapotak kalua do hanguluan ni. Ibo to hamu do tok takas tahe panugun na. Jadi sotong lain di bibir lain di hati te. Huboto do tuhat takas panugom mutuaw. Ay dinongani hodo wariad do borngin naguda nga parukilo ku taon. Alay hodo na palua honaw. Banay matok tegar yate. Unang mamadili rupani dalam masalah ay do ko Jesus do. Mulo tegar do hapor siyaw mu aw palua hoko. Unang ganggu roham. Jadi padok ni si Petrus nakingan. Moloho di tuha jowaw. Ay lang bigu hape naroy. Hodo. Isurduk ko Jesus matangan na. Roho. Haluar si Petrus siap parawi. Hola dibering imana mo siya lugoy dohot. Galobangi. Mabiyar na yung lonong. Dang lonong do piya na yung lonong. Aliro iba naman. Tuhan, palua aw. Palua aw Tuhan. Katong do tangyang ninaw na te. Tuhan na si Roham. Palua mau. So nelopi matangan norupa ni pipi si malolong naon. Manguludo hapor siyaw di tangyang nay jalarodo Jesus paluahon. Yakinlah. Jadi kotab baru hapor siyaw taringot si. Ay torin na Jesus do. Romaho. Isurduk ko tangan na. Itogu. Dung laolonong peiba na asa di pasaha diri na lao mertangiang jalamanada Jesus nasi kopi. Nasempurnai. Persiajaran don nang dihita memang proses perjalanan hidup manusia ini kadang-kadang sulit dipahami. Jesus do partano bato aku dohot hatuauku. Ina perpesalmen naking di epistel tay. Engkau adalah gunung batuku dan keselamatanku. Dan adok kaluaon ni parpesalmen anggodang Tuhan debata. Hodo Tuhan Yesus na paluahonaw. Isurduko ko tangamu tuaw. Ditarik Yesus si Petrus di buwan matuparawi. Pitor so maiki. Sonang manasida di parawi. Dungi di do natoropima. Disobba ma Jesus. Jaladung disobba Jesus didok ma pengakuan iman percayanya. Tutudon anak ni debata. Hodo anak ni debata.
Aku percaya kepada Yesus Kristus, anak Allah yang tunggal, Tuhan kita. Jadi mulu di bahasa Batak, mana mulu di bahasa sendiri, so dak kita itu. Kita percaya di Yesus Kristus, anak di Dewata Dao. Mulu boy honot tajid tidak peduli dengan orang lain sebenarnya. Aku percaya. Tutudo ho anak di Dewata, jala di sobana sida ma Yesus ditiki. Dang parjolo ketenangan yang diberikan Yesus adalah diberhentikannya gelombang yang mengacaukan perjalanan murid-murid di dalam perahu itu. Dangi parjolo. Lapatanna dang dipamenak Yesus parjolo tawi. Alay haporseaw ni sisian na ito parjolo di patugu. Tenanglah, posmaroham, audo Jesus na paluaho. Isurduk ko tangan na menopang Petrus. Parjolo no di pasaha Jesus tuhita ngolu ni hapor seaot tatuibana. Maka segala sesuatu pergumulan hidup, tantangan yang kita hadapi tetap ada. Tetap ada. Kembali tu epistel naking. Saya disakapi na sida do na yang mabuat harajaokku inda sidaw. Di Psalme 62 termasuk anak nasiap salon merebut kekuasaan. Akan asing raja na mersuguni roha tu ibana. Si Saul tiki naik pamate honibana do alay dang iliad Tuhani tiki. Lau mabuat hosani si Daud. Justru tiki itu si Daud do arong iliad Tuhani sebaliknya. Alero si Daud madok dang mate bayano nak kanaposo ni debata ni urapan ni debata. Ingat musuh kita tetap ada. Sampai dimanapun perjalanan hidup ini, tantangan dan pergumulan tetap ada. Jadi matua hita nga gudang tahe si Lopita isona te. Lopita na dimaksud na lobi 70 tao. Ayo lah ni 70 tao dotong dihatan ni debata. Molo diliod debata umur nagajangi hangalutom ma. Bagali matok pamatang ati, dugul-dugul maol jong-jong buti. Marsak. Napagoda kuna tua-tua dipikiri anak konna, ayodak sonon di bagiakin na marsaki. Jadi molo hamu akay nang itorgedok kamu makapahupunom na iya, leo nakpaguguhu magedong anon gabi daktola panon punggung. Aletang yakom matutuhani asay pasu-pasu tua sudah parami. Berbagai macam pergumulan kehidupan manusia di dunia ini nikmatilah itu dengan sukacita. Alaniaha pos roham unang mabiar. Omahatan ni Yesus tuganupita. Sa ilionon di debatado pasu-pasu na itu saluhut jolma na marhaposat tu ibana. Ay parjolo do diliaw Jesus Kristus hagugoon ni haporseaon. Hagugoon ni haporseaw tu ibana. Ay ibana do napuna portibion. Nung ngaro ibana tu portibion paluahon hita pardusa. Mate humokop hita di hao pinursilangi. Imahaluaon na sikop. Dia berkorban untuk kita. Maka sukacita damai sejahtera harus kita nikmati dalam perjalanan hidup. Jadi molo tenak kita, pos rohata, marlas ni roha kita perjalan. Mengadupi akan masa di portibion. Sa linaya mak kamu inang na hinaporsean Yesus Kristus, na hinaolongan di bagasa Kristus, sudedo kita mengadupi hamaolo do parukiloni, sahat tu sonari. Jadi mulai do jolman waeng, dakya marsakaw bain na si parisodi. Nga perlu pikiran nai patorangon. Godang duhua dopi masalah. Ipargumulan ninggulukon, dang adok kaya
so mengadupi si taonon. Arsak, parukilon, lumobi ancaman niya ka dongan, kiri kanan. Ay mulauli hamoy nang, nasugur rohani tetangga. Muluwoy niya roha mo torus, asa sonang imana. Mulubagak suara mo marede, tonggo suguro hana. Sisokon na menonjol suara niyo, kabe suara na pinaktikos ina ni. Tantangan di. Alay mardalam di dalam Kristus, ala ditolong Kristus. Seluruh kehidupan kita. Ala ni sebaliknya, unang marsakoy nang disudi pergumulan ning ulum, mulai ditadaho anong nahurang anak komo. Dak sukses songon anak ni siya nulapatan na. Doakan senantiasa supaya proses itu diberikan Tuhan kemudian kemudahan dan kesuksesan. Aido prosesna di nguluon. Hero yeto kamu artamu inang. Napugos doha musudi. Alay yeto kamu mazu artamu imahamoraumu. Anak komuna, pahopu muna. Na dipakai ni anak komunay si panganos, si numon, persikolan na. Doho sudi ngulu na siya pari. Itulah kekayaan. Jadi koma muliate matuhan sasadaw do ditopaho do amata. Boy hupaturehami pahupuk kungalobi siya sasadaw. Ima kekayaan. O nantong nasi tertutup do si malolok tatu kekayaan ni. Na ilian di bata. Wama, saya upugos do ita siya dongan nati. So na hurang balga do hubereng tuamplopi bek kamu subangan nanang mabangun sesuatu na ditiktikon na king inarongar rupani kan. Ito ma. Nasida mesia nasodo tolapawin na. Arong ko songon ito. Ay upugos ibana siya dongan na. Kamu lo marsileo-leo, no lo disipada songoni, bukan? Ala gumodang gojolma di portibion, umalo mangetong artanido, ngadota sonangan nido, ngan sian hasonangan na. Gabidang olo imana pasa diri na tutuhani secara sempurna. Na inaulongan di bagasan guar ni Tuhan ta Yesus Kristus. Idok Apostel Paulus di Rom 12 ayat 12. Marlas ni roha mahamu makirim. Marbengit ni roha mahamu dihapor suhon. Jugul hok kamu matangiang. Arong hata jugul. Mga bahasa bata kati. Molo bahasa Indonesia labok gobe tetaplah berdoa. Berdoalah senantiasa. Ale mo liwa sabata nga, jugul ho tangiang, jugul hamu martangiang, unang jugul mangulaw-ulaw na sotikos. Ale jugul martangiang, alanyaha. Tuhan tolong, tolong Tuhan, engkau lah juru selamatku, ni na si Petrus. Nakpaimana merasa naukebat mangido sa merdala di aki songod Jesus. Molohodoy Tuhan, doko nau merdalan. Tapi holat dibering galobang budi, goncang hidupnya. Aledo ibana, Tuhan tolong, aku mau binasa, engkaulah juru selamatku. Dia berdoa kepada Tuhan. Nakin na ni Apostel Paulus inaurokon di Rom 12 ayat 12. Bersukacitalah senantiasa. Marlas ni rohama di dalam pakirimon manang pengharapan. Marlas ni rohama muinang dohot tamu amang di sudi panggulmiton di ngulum apapun namasa. Jadi molo didok ay daktiko sanak ngai holam manusay di molo na unang las tabay. Kanolo do hamu kainay manabay ite. Kanolo do danak rupa ni songon na hurang dinggan. Songo bapak na ina. Gabi bapak nasala. Abi iman nagatingi bapak na iban, nagabi niyo ulu at tiki, bukan?
Proses itu sering terjadi dalam hidup kita. Udah nakingan manusia menghitung kekayaan orang lain, kekayaannya tidak. Di samping itu manusia menghitung dirinya orang yang benar dan orang lain yang salah. Kulangi cuma sete, akama madok molo jago anak ngai ini papanya. Molo hurang ay lani hodin na ituduy nata ipa menjaho. Jadi yang salah yang lain. Kehidupan kita sering terjadi begitu. Maka tidak tulus hatinya menyerahkan seluruh hidupnya kepada Tuhan. Karena hanya Yesus satu-satunya penolong yang istimewa memberi keselamatan yang sempurna. Tenanglah. Posmaroham. Unak tahutan. Jadi jamita di minggu tasadariyo madok. Unak tahu tak kamu. Posmaroham. Di posni rohami. Bersukacitalah. Dalam pengharapan. Marlas ni rohama makirim. Di balik ni si taonon na masa di nguluta. Adong las ni roha. Ada katanya prinsip seperti ibu yang melahirkan. Tidak pernah seorang ibu yang melahirkan tidak menderita. Dia menangis pahit dan sulit. Tapi setelah mendengar seruan, tangisan dan suara bayinya, dia bersuka cita. Dia mulu merulup-ulup ina-ina lau melahirkan seirana monang Indonesia nomor sada merbula di juara si paresodo tongi. Dangina natik kosi. Idoban na idok kacip matao no mulau manubuhon anak komo. Harus itu. Orang yang tidak mau menerima penyakit ataupun penderitaan dalam melahirkan anak, jangan mengharap melahirkan anak. Itulah berkat Tuhan. Jadi memang kadang-kadang bertentangan tuh kehidupan manusia. Hadapi segala tantangan dan pergumulan, tapi ingat, aku datang menyenangkan engkau, memberi keselamatan bagimu. Tenanglah, jangan takut. Posmaroham unang mabiar ay ahudo maddonganiho. Marasni rohamaho dipakirimoni senantiasa. Alay margugo maho mangadu piak kasih taonon di sudi panggulmiton ningulum. Margugo. Marbingit ni roha di sitaonon. Sabar dalam kesesakan. Jadi unak pola angkat senjata teh. Tudongan na say mangkorogoti hita. Buah beno nih. Ay benda merminggu pe ya ni taddo inanasing gue siguro ran sibulis molo say merkur punguanina terus menerus. Sihirahoro na puna surgoin na sibulis do. Buah beno nih. Mulubuy niyan, unang berohita na memuji Tuhanon. Itu ang goportibion. Tapi ingat, aku akan bersembah kepada Tuhan karena dialah juru selamatku yang hidup. Maka saya akan mendapat kehidupan damai sejahtera yang sempurna. Jadi muladok prinsip nasongonod di nguluta. Toktong mahita di bagasan lasniroha. Unak komabier di ngulum. Adong do Tuhanmu namad donganiho. Tuhan nama donganiho tidak terbatas kehadirannya. Ini perlu diingatkan. Jadi satu ngarong madok satabiate au 30 tahun 7 bulan mapadita dihakai. Jadi molohudok mudah-mudahan dang adok situan ni kapi songo situan ni hakai. Aong go situan nami mulubunya Roma udan tiki pertangyangan. Ay mada karasian udan namak padita. Basudero maboto karasian udan. Jehira nami tak marupa nih. Jese di pangidoma sa udan unak polaroy mana. Ay mada. Buah non. Iboto Tuhanido inna. Memang iboto Tuhanido dah. Aledang isa dari mana hadir Tuhan di dalam seluruh aspek hidupnya.
Udok naking mudah-mudahan nangadok perhalado ni gikepi songon situakku alana situakku tong alapan di teresotau jeboi huamati. Kadang-kadang perbuatan kita menyelamatkan diri sendiri dalam berbuat yang tidak baik seolah-olah Tuhan mengerti tentang itu. Iwoto Tuhan itu hita pugusate. Alese tapotong buti. Iwoto Tuhan itu na sinau me leon. Hape tapasaha masude ngolutta gabe persembahan yang hidup. Inna Apostel Paulus di Rom 12 esade. Serahkanlah segala hidupmu kepada Tuhan menjadi persembahan yang hidup. Yang Tuhan kehendaki. Seluruh hidupmu. Iwoto Tuhan itu Tuhan. Idia mata moloningot tuakaina. Karizu amang. Karizu hari Minggu, ay wabay no namang, ay mulusok karizu halangon. Memang kenyataandoy dalam proses hidup ma. Ngay termali halakin waing mulusok karizu amatay hari Minggu. O mapersoalan hidup. Salinay, na hinaulongan di bagasan guar ni Tuhan ta Jesus Kristus. Na jutan jolma mabiyar dinguluon, gabidang dipasaha diri na secara utuh. Tuhan napunang ulunay. Hodo Tuhan napunang ulunami. Ay parkuguam mo hami, jala Tuhan madongani hami. Say tongma edeni punguannya teh, edeni punguani nanaking, idongani Tuhan ido ho ganu pari, ganu tiki. Tuhan tidak pernah terbatas memberi keselamatan bagi setiap orang yang percaya kepadanya. Alani marlas ni rohama toktong makirim, marbingin ni rohama diakah porsuhon, jala toktong ma di bagasan tangiang penyerahan totalitas hidup kita kepada Tuhan. Lasma roham, au doon, unang mabiar, malopos roham mangulak kaulaon, dapat to maka pasu-pasu dingulum. Amin. Mauliate madiho ali Tuhan, disudi dengan basam, di papatarho hasit tongan ni hatam, di parsauran nami dohotho, di minggu nabadion. Pargogoy mahami marhiti tordim, asa tarulaho kami saluhut, hasit tongan ni hatam, nungaroho paluaho kami ali Tuhan. Jala dinaroiho, di leokodo di hami, las ni roha, pos ni roha asa unang mabir hami disudi panggulmiton ni ngulunami. Atok pos marohanami donganamu mahami di manangahana masa di pardalanan ni ngulunami siapari. Jalo matangi yang pangiluan nami marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Yesus Tuhan bantong aku, ay iba na kasalanan. Ikonsay tokong tiurlak aku, molarapon Jesus ialah, molarapon Jesus ialah. Manolot laksanang ulos, awasay diin
Lau pasahaton peliata tu debata. Ipaingot kita merhiti-hiti hatan ni debata. Antar surat di Lukas 6 ayat 30. Leho kamuma gabe lehonon nama dihamu. Parsuhatan na denggan na niojat na hinutur-hutur jalan na pinasuksuk. Lehonon na tu apuan muna. Ay parsuhatan na sinuhaton muna do suhatonon na tuhamu. Amin. martangiang mahita pasahaton peleata tu debata. Ale Tuhan debata manami na di Banua Gijang,
Hodo haroroan ni saluhut silehol-lehon na denggan, jalamual ni nasa ulibasa na mauliutus. Mauliate mahusobaho kami tuho, siyan na nilehomi hupileho kami tuho. Molo tunga doktar sobaho kami tuho, na siyat tangamu hiadoy hujalohami. Ayaha mahami, ubahen na tarleho kami manangaha tuho. Asi maroham. Jalo mapilian namion gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa hupake hami pilianon. Pati bulhon harajaomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite todim na badiai. Asalampatar huida jala huboto hami godang ni silehol-lehomi di hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tunahadiroham uboan eleanu tuasiliroham ubod amaroham nakon idagite manihatarion Alea manami na di banua gijang, say pinorbadia magwarmo, say ro maharajaomo, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Donapuna arajaon dohot hagogoon rodihasangapon salelengi Mulak mahamu di bagas salas ni roha, jala-jalo hamu mapasu-pasu ni debata. Di pasu-pasu jala didongan ni Tuhan debata mahamu. Di sodakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asi marohana midahamu. Di dopakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu. Jala diramoti mahamu merhite-hite todina. Amin. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhuna.